Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ. Тыркум, Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэшхуэ фыкъызох. Сэ Молэ Левент. Иджырэ къэс щэрэ тху хуэдиз занщӏэу нэтын утыку итлъхьащи, ныщхьэбэ 103 мэхъу ди занщӏэу нэтынхэм и бжыгъэр. Аращи, ди нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Değerli konuklar, iyi akşamlar. 106. Canlı yayında sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz 106, 105 canlı yayın boyunca bizlere katkıda bulunan, yayınlarımıza katılan tüm değerli izleyenlerimize, konuklarımıza teşekkür ediyor ve 3 aylık bir aradan sonra tekrar Mole Video olarak sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Evet, Mole Video'nun temel ilkelerinden biri ana dilimizde, ana vatanın özellikle programlar yapmak olduğunu zaten sizler de biliyorsunuz ki ve bu sezon açılışımızı da yine ana vatandan yapacağımız bir programla başlatmak istedik. Evet, yayın dilimiz, ana dilimiz Adigebze Çerkezce olacak. Çeviri olmayacak. İleriki günlerde inşallah yayınımızı altına Türkçe yazılarda ekleyeceğim diyerek yayınımıza başlamak istiyorum. Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Evet değerli izleyenler, yayınlarımızda yeni bir seriyi de ekledik. Bu sizlerin de az önce gördüğü gibi reklamlar kuşağı, yayınımızın ortaya konulmasındaki sanal medya mecrasını satın almamda sağ olsun bazı firmalarımız bize sponsorluk anlamında katkıda bulundu. Ve bizler de tabii ki Mole Video olarak bu firmalarımızın reklamlarınızı yayınlarımız boyunca yapacağız. Zaman zaman bu şekilde yayınlarımız olacak. Ayrıca Mole Video'da yayınlanmasını istediğiniz reklamlarınız varsa lütfen benimle iletişim kurunuz diyorum. Псалъэр хуабжьу сыкъэкӏыхьащ, фыкъысхуогъэгъу. Аращи, хуеймэ Налшык къалэм дынэблэгъэнщ жызоӏэ. Уи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, Къазбек. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит, Левент, си гуапэ, къеблагъэ. Узэрыблагъэр куэд ухъу, Къазбек. Япэкӏэ уи зэманыр къыдэптащ ныщхьэбэ, тхьэразы фыхъу жызоӏэ. Дэ ипэм тӏэкӏу дызэрыцӏыхуат, ауэ Тхьэм жиӏэм мы нэтыным еплъари къацӏыхунащ ныщхьэбэ Къазбек. Упсэу. Къазбек, нытӏэ, япэкӏэ зэ дыбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, дызэрыцӏыхунщ, Къазбек. Сэ Шыбзыхъуэ лъэпкъым сащыщщ, си цӏэр Казбекщ, Къазбэч зэрыжыфӏэ дау. Аруан куейм сыщопсэу, къуажэкӏэ иджысту дэ ди къэралым зэреджэр Къэхъун, ауэ и пасэу Хэку зауэшхуэхэм нэгъуэщӏ цӏэщ иӏар, Шыпшхьэблэ сыздэсыр, иужьреймкӏэ жыпӏэмэ, пасэреймкӏэ. Нытӏэ, Къазбек, арамэ, си енэш мохъу, Шыпшхэр си енэш. Си гуапэ, сэ Шыпшхьэблэ, нтӏэ. Ди енэш дыдэ мохъуари, арамэ, ипэм хъыбари ситэм, ауэ си енэш абы щыгъуэ. Си гуапэ. Нытӏэ, Къазбек, уэ адыгэбзэ даурэ жаӏэми сымыщӏэ, ауэ урысыбзэ, инджылыбзэкӏэ альпинист жаӏэ. Мы альпинист ӏуэхум даурэ къежьа хъуа, ар абы и гугъу пщӏымэ си гуапэ хъунущ, Къазбек. Уей, абы и ӏуэхур куумэ, лъабжьэр мысту жыпӏэн щӏэбдзэмэ куэдӏей жыпӏэн хуей хъунущ, ауэ мы Къэбэрдейм дыщыпсэу зэрыжыхуиӏэм хуэдэу, зэпымычу школым, а еджапӏэхэм дыщӏэсыхукӏэ, нэгъуэщӏыпӏэ дыцӏыкӏуу иджыри ӏуащхьэмахуэ и лъапэм дашу щытащ дэ. Тӏэкӏу дыбанэти, дэ ди бэнакӏуэхэр зэгъусэу дашурэ абдей дыщӏэсу, итӏанэ дыкъэкӏуэжу, ауэдурэ илъэс къэс дыкӏуэу щыта дэ. Школым дыщыщӏэсми, армэ къэдуха нэужьи ауэдуи. Ауэ дапщэрэ сымыкӏуами, ӏуащхьэмахуэ зэи псэууэ слъэгъуаӏымэ, мо нэрылъагъуу. Зэпымычу пшэ телъу срихьэлӏэт. Пшэ телъу, пшэ телъу, мис а ущысу узыдрашеймкӏэ дыдэкӏуея нэужьи абдейхэми гъунэгъуу слъагъутэкъым, ауэ тӏэкӏу нэхъ балигъ сыхъуауэ, армэ нэужьми уже сынэблэгъа, сыкъикӏыжауэ, ӏуащхьэмахуэ дыкӏуа и щхьэ дыдэм. Минищрэ щий лъагапӏэм дей дытету пшагъуэт, ауэ мо абы дызэрыкӏуэу, дыкъызэрикӏыу зэуэ пшэр псори зэгуэкӏри дыгъэшхуэ тепсу ӏуащхьэмахуэ мо дыгъэ нурыр къытелындыкӏыу си пащхьэ нэхум зэуэ зыкъызигъэлъэгъуат. Арати, абдей занщӏэу си гум си гум дыхьащ адэкӏэ кӏуапӏэ имыӏэу. Дуней псом къыщыслъыхъуари, сыкъыщӏалъхуари, мы дунейм сыщытетри къэзгъуэтащ абдей. Мыращ сэ мы дунейм псэу си гум гурыфӏыгъуэу илъын хуейр мыращ жысӏэри, а махуэм щыщӏэдзауэ зэпымычу абы сегупсысу, зэпымычу абы яужь ситурэ сыкъекӏуэкӏащ. Дауэ сыдэкӏуея хъуну? Дауэ мыдей гъунэгъу сыхъуа хъуну? Дауэ мы лэжьапӏэ схуэхъуа, мы дуней тетыкӏэ схуэхъуа хъуну жысӏэурэ, ахуэдурэ сегупсысурэ, Алыхьышхуэм и фӏыщӏэкӏэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ныбжьэгъухэр зэзгъэпэщри, минитӏрэ тху гъэм япэу сыдэкӏуеяуэ щыта ӏуащхьэмахуэ. Ди шыбзыхъуэ лъэпкъым и ныпыр сӏыгъыу, дамыгъэр тету. Абы яужь лъандэрэ щӏэздзауэ зэпымычу зы илъэс къэмынауэ сыдокӏуей. Хъарзынэщ. Минитӏрэ тху илъэсращ япэ удэкӏара, дэкӏуеяра? Нтӏэ, шыщхьэӏум и тӏощӏрэ тхум. Нтӏэ, а махуэм уи гум даурэт, сытхэр угупсыса абдей, уэ япэ дэкӏуеям дей, дэнэхэм уеплъзэрэ, сыт угупсыса, даурэ къыпщыхъуат, Къазбек? Къапщтэмэ, япэ махуищ-плӏым, махуитхухэм зыдгъэхьэзыращ дэ, ауэ сэ си зыгъусэу сыдэкӏуейр куэд щӏауэ щылажьэт, а къезыгъэлхэм я гъусэу лажьэу, зыгуэр къэхъуа нэужь ӏуащхьэмахуэ дэкӏуейрэ лей къызытехьахэр къришэхыжу ауэдэ щӏалэт сызигъусэри, абы куэдрэ зиугъэхьэзырынт. Неуэт си ужь къиувэт жери, ауэдэу дыдэкӏуеяуэ щытащ, ауэ жиӏат абы, жэщу дыдэкӏынурэ нэху щыху дыкӏуэнущ, итӏанэ дыкъехыжынуращ, жери. Сэри къызгурымыӏуапэурэ жэщым дауэ дызэрыкӏуэнур, жысӏэурэ, сытми уэздыгъэ нэху цӏыкӏу ди натӏэм тету жэщым сыхьэтитӏым дыдэкӏри дыдэкӏуея лъэсу. Егъэлеяуэ Алыхьталэр къытхуэгуфӏэ хъунт, дауэ зэрыжаӏэр, жагъуэу дыкъилъагъу хъунтэӏыми, мазэгъуэ нэху дахэу, вагъуэхэр уеӏэбыным хуэдэу плъагъуу, ауэдэу дыкӏуа, нэху щыри дыгъэшхуэ къепсу, жьапщи щымыӏэу си япэ дэкӏуеигъуэр тыншу сыдэкӏуея. Ауэ къызгурыӏуэтэкъым япэм, жьыр нэхъ мащӏэт, тӏэкӏуи къару сиӏэт, ауэ къарур къысхуэгъэсэбэптэкъым, сешауи къызгурыӏуэтэкъым, сыщӏешари къызгурыӏуэтэкъым къару щӏысщӏэкӏыр. Ауэдэу итӏанэ къэсщӏауращ, а мы хьэуар абы нэхъ мащӏэти, абы нэхъ тӏэкӏу япэхэм дей узэригъэшыр. Ауэдэу дыдэкӏуея адыгэ мыстым ди лъэпкъым и ныпыр абдей сурэт щытетхщ, дгъэуфэразэри, сыкъехыжщ абымыкӏи ди лъэпкъым и хасэм естыжауэ щыта ди нэхъыжьхэм. Абы нэмыщӏкӏэ етӏуанэ илъэсым Шыбзыхъуэхэ Анкара дэсу къэзгъуэтыжщ абымыкӏи ди хасэхэр нэкӏуауэ зэм щыгъуэ щытащ абы. Абы нып яхуезгъэщӏри яхуезгъэшэжауэ Тыркум Анкара щызэрахьэ ди лъэпкъым я нып. Абы ӏуащхьэмахуэ и щыгум тетауэ ари ауэдэ щыӏащ а 2003 гъэм. Гурыӏуэгъуэщ, хъарзынэщ. Тӏэкӏу ипэ уэри зэрыжыпӏам хуэдэ сэ си щхьэм кърикӏуари, Къазбек. Сэ иджырэ къэс апхуэдэ сыдэкӏуеям, ауэ телесъезж мыстхэмкӏэ сыдэпшея дэкӏуеям хуэдизкӏэ хы хьэмэ был апхуэдэ мыскӏэ телесъезжкӏэ сыдэкӏуеяс, ауэ зикӏ слъагъуфакъым ӏуащхьэмахуэм а мыстыр и щӏыур апхуэдэ зикӏ слъэгъуакъым, пшагъуэт зэткӏэ псы. Сыт щыгъуэ сыкӏуамэ апхуэдэ. Нтӏэ сэри уэр хуэдэ слъагъун щхьэкӏэ сэри сыдэкӏуеинщ, нтӏэ уэр хуэдэ, Къазбек. Къеблагъэ, къеблагъэ. Дыдэкӏуеин Тхьэм жиӏэм. Минитӏрэ тхурэ япэ удэкӏуеяс, нтӏэ иджырэ къэс ӏуащхьэмахуэм и щӏыум дапщэрэ удэкӏуея, Къазбек? Мыст, куэдрэ къызатэж мыстыр упщӏэр, ауэ альпинистхэм щӏыӏэ дэ тхы дызэрыдэкӏуея бжыгъэр проект жыхуиӏэм хуэдэущ. Проект иӏэу, газетым укъытрадзэу, нып гуэр дэпхьейуэ, медаль гуэр къуату, сыту, мис ахуэдэу ахэр Ахэра дыбжыр дэкӏуеяуэ. Ахъшэкӏэ дызэрыдэкӏуеяр хэт бжыӏымэ абы. Ахъшэкӏэ дызэрыдэкӏуеямрэ мыдрейхэмрэ зыхэплъхьэжым куэд щӏауэ щэм щӏигъуа. Щэ жыпӏащ, ара пхэнжу сызгурыӏуакъым. Щэм щӏигъуа, нтӏэ, фӏыуэ. Уэлей, машаллах, хуабжьу удэкӏуеящ. Ди сурэт сыгуэшым дей ӏуащхьэмахуэм дэкӏуея, нэхъ дэкӏуея, бжыгъэкӏэ нэхъ дэкӏуея Къазбекрэ дыуэршэрын сыкъэстхати, пэжу къэстха къыщӏэкӏащ нтӏэ арами. Нтӏэ. Хыщӏрэ щыр официальнэу стхауэ сиӏэщ псори мысту, ауэ щэм щӏигъу адрейр. Ахъшэкӏэ узэрыдэкӏуеяр хубжу ядэӏым ауэдэхьэм. Цӏыху дэпшейуэ. Гурыӏуэгъуэщ. Пщӏэкӏэ дызэрыдэкӏуеяр хэт бжыӏым? Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Къазбек, ӏуащхьэмахуэм мыпхуэдэ удэкӏуеин щхьэкӏэ махуэ дапщэ хуэныкъуэ цӏыхухэр, махуэ дапщэ ирикъурэ? Абы и гугъу пщӏым ари си гуапэ хъунущ. Дэкӏуеин зыхуейхэр махуэ дапщэ иритын хуей мы ӏуэхум теухуауэ? Упсэу, Тхьэразэ пхухъу, упщӏэ хъарзынэ къызэпта. Иджы ар зэрыщытыра, цӏыхур ӏуащхьэмахуэ дэкӏуеину къэкӏуар езым я гум илъ я гугъэраӏым зэрыщытыр. Я ӏэпкълъэпкъымрэ я акъылымрэ зэрылажьэращ а лъагапӏэми, абы зыхуэбгъэхьэзырын хуейщ. Нэгъуэщӏыпӏэ зыбгъэхьэзырар хъуӏым. Мыст ӏуащхьэмахуэ езым утету зыбгъэхьэзырыращ хибжэр. Иджы абы махуих ехьыр зыбгъэхьэзыру удэкӏуеиным, зы махуэр хэмыту, махуибл пщӏын хуей. Зыгуэркӏэ ну, мы хьэуар, дауэ зэрыбжесӏэнур, мы дунейр зэӏызэрыхьауэ ирихьэлӏэмэ, абы щхьэӏэ зы махуэ лейуэ къыдощтэ. Псори зэхэту махуибл ихьыну. И лъабжьэм минищым нэс и лъабжьэм зыдогъэхьэзыр махуищым. Адрей махуищым миниплӏрэ щитӏым деж щыщӏыдодзэри адэкӏэ зыдогъэхьэзыр адрей махуищым. Аращи, нэхъ дунейр щытэмэмым жэщым зыдогъэхьэзырри дыдокӏ, абы тыдоубыдэри. Ахъу. Нтӏэ, зы тхьэмахуэ хуэдиз мыс зэман къищтэнущ мыр си гугъэмкӏэ. Нтӏэ, тхьэмахуэр ар шэч хэмылъу хебгъэубыдэн хуейщ укъызэрыкӏуэм. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым нэмыщӏ и бэуэн, и мыстхэри нэхъ тэмэму хъун хуейщ си гугъэмкӏэ. Нтӏэ, пэжщ. Псори аращ. Дауэдизу пелуану щымытами, дауэдэ къару пхэмылъами, уи акъылыра удэзышейр, псоми жызоӏэ. Уи акъылым. унафэ хуищӏу щытын хуей уи ӏэпкълъэпкъхэм. Укъикӏуэт хъунукъымэ, убэкъуэн хуейщ, убэуэн хуейщ, къэдгъазэ хъунукъым жиӏэу, уи акъылым упэлъэщу щытымэ, мыдрей уи ӏэпкълъэпкъым упэлъэщынущ. Ара нэхъыбэ дыдэу мыхьэнэ зэптын хуейр, ауэ псом япэж мы ди Тхьэу Тхьэшхуэм уелъэӏун хуейщ, хуит укъищӏын щхьэ абы удэкӏуеину, езы ӏуащхьэмахуэ уелъэӏун хуейщ, сындэбгъэкӏуеин, хуит сыкъэпщӏын жыпӏэу абы уелъэӏун хуейщ. Ар куэдым къагурыӏуэкъым, ауэ аращ псом нэхъапэу уи щӏэдзапӏэр щыщӏидзэн хуейр, мис ара. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Къазбек, апхуэдиз метрэ бжыгъэкӏэ дэкӏуеинущи, тӏэкӏу шынагъуэ хъуну мыстари, экстрем мыстари щыӏэнкӏэ хъунщ. Шынагъуэщ мыбы, цӏыхухэр зыгуэркӏэ къехуэхынкӏэ хъунщ, лӏэнкӏэ хъунщ, уэсыр къехынкӏэ хъунщ, зыгуэрхэри хъунщ, иджы хъыбархэми долъагъу. Абы щхьэкӏэ ухуэсакъыурэ и зэманыр фӏыуэ къыхэпхыу, хъуну хуэдэ зэманым удэкӏуеин хуейщ си гугъэмкӏэ, ара ӏуащхьэмахуэм? Нтӏэ, ӏуащхьэмахуэ нэхъ тыншу узэрыдэкӏуеину зэманыр дауэ зэрыбжесӏэнур? Шыщхьэӏуращ нэхъыфӏ дыдэр. Шыщхьэӏу мазэр, июн, июлым, августым, мис абыхэм, мис абы нэхъ треубыдэ. А мазитӏым нэхъыфӏ дыдэщ, ауэ гъэр пасэу къихьэмэ, тӏэкӏу нэхъ пасэу щӏыдодзэ. Гъэр кӏасэ хъуамэ, фокӏадэм дей, сентябрь жыхуиӏэм, абыи мазэ ныкъуэкӏэ дыдокӏуей. Ауэдэу щытщ, ауэ мыдрей. Сыт жыпӏа? Ебланэрей енэрей мазэращ си гугъэмкӏэ абы щыгъуэ. Сэ сызгурыӏуэмкӏэ. Нтӏэ, нтӏэ. Ебланэ, еянэ мазэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Къазбек, фи сурэтхэм а ипэ фыдэкӏуея Хьэгъэжей Беслъэн сымэ зэгъусэу фыдэкӏуея махуэм сурэтхэр слъэгъуащ. Абы щыщу зыгуэр тӏэкӏу хъыбар къыдэптымэ, и гугъу пщӏымэ си гуапэщ. ӏуащхьэмахуэм и мыстым дей ӏэнэ лъакъуищ адыгэ ӏэнэ фытебгъэувэу фыхъуэхъуащ иужькӏэ нэмыщӏ зы видеоми а ныпышхуэ, а щыгъуэ-щӏэщӏ махуэм Къэбэрдей уэрамым щыгъуэ-щӏэщӏ махуэ и фэеплъым дей щы а ныпышхуэр ӏуащхьэмахуэм и щӏыгум фыдэпхьеяуэ слъэгъуаси, а ӏуэхуми тӏэкӏу и гугъу пщӏыфымэ, си гуапэ хъунущ, Къазбек. ӏэнэр иужь къиднэнщи, ныпыр япэ идгъэщынщ къысхуэбдэмэ. Ахьай, ахьай, еблагъэ. Иджы адыгэ ныпышхуэм и ӏуэхур зэрыщытыращ ар. Ар уэрамышхуэ, фызэреджэ дауэду проспектым фэ, уэрамышхуэ, уэрам нэхъыщхьэ Налшык. Абы къыдэтхьейт ар. Ар иджы езыгъэщӏынхэм я унафэхэм хэтат Мурзэкъанхэ Абубэчыр жери зы щӏалэ телъыджэ, адыгэ лъэпкъым щхьэ и псэр итыну. Анджы абы зэгъусэу дыдэкӏуейт, а ныпыр тӏыгъыуи, жесӏауэ щытащ абы. Абубэчыр зэ, мы ныпыр зи дахагъ, мы ныпыр зи инагъ, ӏуащхьэмахуэ дэтхьейрэ и щхьэм тедгъэуфэрэзамэ, екӏу хъунут зэ, тэмэм хъунут, цӏыхум къагурыӏуэну пӏэрэ жысӏати, къызэплъщ абымыкӏи, Уэлэхьи, жиӏа Шыбзыхъуэ и къуэ, ар уэ адыгэ лъэпкъым къытхуэпщӏамэ, мы дунейм къытхуэпщӏа щымыӏэт, жери, ар къыщызжиӏэмэ, афӏэкӏ ӏуэху хэмылъу, дэ майм и тӏощӏрэ зым ауэдэу тщӏащ, и занщӏэу июлхэм, июлыращ ар щыдэсхьея си гугъэжымкӏэ. Апхуэдэу дэсхьеяуэ щытащ а ныпыр, ауэ зыми ямыщӏэу и щхьэщыгум дынэсыхукӏэ зыми ящӏакъым сэ нып сӏыгъыу. Абдей дынэсри къисхын щӏэздзэри я фӏэщ мыхъуу къисхым, къисхым, къисхыурэ ауэдэу ину тедубгъуэщ абымыкӏи Шэрджэс щыщ щӏалэхэри нэкӏуауэ, ӏейуэ хъарзынэу къыддэӏэпыкъуауэ щытащ абдей. Ар къапщтэм Абубэчыр Мурзэкъаным зыкъомкӏэ и фӏыгъэщ ари, абы сытригъэгушхуа. Ауэдэу абы и фӏыщӏэр хэзгъэкӏуэдэну сыхуейкъымэ. Зыгуэркӏэ елъмэ, иужькӏэ елъ хъумэ, Мырзэкъани сэлам, гуапэшхуэ сыкъызох си нэхъыжьым. Упсэу, упсэу. Уалейкум сэлам. Фызэрыцӏыхурэ? Ахай, ахай, дысхуэзащ Налшык уэрамым, а щыгъуэщӏэш махуэм дапщэ сынэкӏуам абдей дысхуэзащ, зы ӏэнэм дыкъэтӏысу дыуэршэращ. Дызэрыцӏыхум нтӏэ. Хъарзынэ, зэныбжьэгъуныгъэ кӏыхь Тхьэм ищӏ. Упсэу, Тхьэм жи. Нтӏэ, адрей ӏэнэ лъакъуищым и гугъу сщӏын сыхуейм, Къазбек, иджы. Нтӏэ, нтӏэ, ар псори зи фӏыщӏэр Хьэгъэжей Беслъэнщ. Дэ зыри ди ӏуэху хэлъкъым. Мис мы и кум дэтыращ ар. Адыгэ лъэпкъым ди пашэ жыхуиӏэм хуэдэу. Мыр Хьэгъэжей Беслъэн и гукъыдэкӏщ псори, абы къигупсысащ, абы и проектщ псори. Ауэ мис мыбы телъ ӏэфӏыкӏэхэр пщӏэрэ, мо кхъуей плъыжьри, зыкӏэрысхьэри, хьэлури Беслъэн ищӏа езым. Абы нэмыщӏкӏэ дэ дызэфэ фадэри махъсымэр Беслъэн и ӏэкӏэ ищӏауэ ауэдэщ. Абы дызэрыщхъуэхъуар. Махъсымэри Беслъэн зыщӏар. Сэ мыдрейр си плӏэм илъу дэсхьеяуэра. Щоджэн Рустам ди гъусэу, Молэ Артур ди гъусэу. Мыхэр псори моду дахэу екӏу щӏэхъуар Молэ Артур трихащи ара ӏэзэу. Абы фӏыщӏэ лей худощӏыр абы занщӏэу. Ара зэрыщытар. Гурыӏуэгъуэщ. Уэлэхьи, дэ хуэдэхэр дэ догупсыс, дауэрэ дыдэкӏуеин, дыдэкӏуеифыну пӏэрэ жыу цӏыхухэр гузэвэгъуэ яӏэм дей уэ апхуэдэ ӏэнэхэр уӏыгъыу, иужькӏэ апхуэдэ шхынхэр, уи хьэлъэ щыгъынхэр псори уиӏыгъыу абы нэс удэпшеинур, удэкӏуеинур уэлэхьи гугъу къыщӏэкӏынщ, Къазбек. Ауэ ущӏыдэкӏуейм и мыхьэнэра псори. Укъэзылъхуар пщӏэжу, укъызыхэкӏа лъэпкъыр пщӏэжу, уэ зи напэ пӏэтыр пщӏэжу щытмэ, абы нэгъуэщӏ уже къару къозытыр. Аращи, узэрыадыгэр пщӏэжу щытым псори зэхуэхъунущ, псори тынш пфӏэхъунущ. Фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ, сэ псалъэ быдэ фызот. Тыркум къикӏыж адыгэхэр хэт гукъыдэж ищӏми сэ дэсшеину. Мис нэгъабэ бжесатэ Тыркум къикӏри зыкъом зыхыблым нэс дэсшея цӏыхухэу. Абдей сэбэпи сахуэхъуащ, зыгуэрахьэщ, хъарзынэу. ӏейуэ щӏалэфӏ, щӏалэ хъарзынэт къэкӏуахэр, си гуапэ хъуахэр. Зыгуэркӏэ апхуэдэ зыгуэр зыхуейхэр щыӏэмэ, Тыркум еплъу, Европэм еплъу, дэри мы ӏуэхум сэбэп дыхъунщ, дэри мыпхуэдэ ӏуэхухэм яужь дитщ. Араси, Къазбек, иджы мыс жыпӏащ, Молэ Артур жыпӏаси, абдей Артур триха зы видео кӏэщӏ утыку ислъхьэну сыхуейщ. Аа, ди гуапэ. Анджара, ойра, Антемыркъаным и тхыдэщ, тхыдэр и фащэщ, езым хуэдэ щауэр щысӏэм. Орера, орера-ри, ой, джатэ ӏэпщэрыжи, ойра, Лъэпщыр зигъэным хуехузыр, и жэныр бзэлӏэу щыджэрджэ, жэрджэм ӏэделъэ. Орера, орера-ри. Аращ, Артур еплъ хъумэ, ари Артури сэлам сыкъызывох, Молэ Артур. Езыр Уэрэджыӏакӏуэс, гъуэзэджэм теухуауэ мыпхуэдэ ӏэзагъэ ис, аращ. Къазбек, нтӏэ, сэ апхуэдэ куэду сыщыӏам, ауэ зы махуэ закъуэми ӏуащхьэмахуэм дей дынэкӏуа, сынэкӏуащ, абдей тӏэкӏу сыкъэскӏухьащ. Абы гъэщӏэгъуэну сэ слъэгъуам зыри, апхуэдэ адыгэм сызыхуэзакъым, Къазбек. Аращи, а ӏуащхьэмахуэм и лъабжьэхэм дей щыӏэ ресторан ирехъу, отель ирехъу, шхапӏэ ирехъу, нэмыщӏ мыстхэр ирехъу. Иужькӏэ абы кӏэлъыкӏуэу Тӏэкӏу узэпеудыр, укъэувыӏэ хуэдэу мэхъур. Тӏэкӏу узэпеуд, укъэувыӏэ хуэдэу мэхъур, ара? Иджы дауэрэ къакӏуэрэ? Нтӏэ, иджы зэ жеӏэжыт. ӏуащхьэмахуэм дей апхуэдэ адыгэхэм сэ сызыхуэзакъым. Нэхъыбэр урыст, адрей лъэпкъхэрат. Ауэ а ресторан ирехъу, мыпхуэдэ уэр хуэдэ альпинист ирехъу. Адыгэхэр щыӏэрэ? Сэ апхуэдэ зикӏ сызыхуэзакъым, ауэ сыт щхьэкӏэ мащӏэ мыпхуэдэ? Абы кӏэлъыкӏуэу уэ нэмыщӏ мыпхуэдэ Къэбэрдейм альпинисту адыгэ щыӏэ мыпхуэдэ? Къапщтэу щытмэ, мащӏэӏейщ щыӏэр. Япэм нэхъыбэу щыӏэу щытащ пасэрейхэм. Ауэ иджысту си закъуэщ лажьэр адыгэу. Нэгъуэщӏ цӏыхуи щыӏэщ, пщӏэрэ? Я анэр адыгэу, я адэр балъкъэру, там, нэгъуэщӏыр, ауэдэу зэхуэмыдэу зыгуэрхэри хэтщ, ауэ адыгэу си закъуэщ исту лажьэр, ар ӏейуэ си жагъуэ мэхъу, сигу къоуэ. Нобэ сэ сыдэмыкӏуеижыф хъуми, си ужь къизгъэнэн сымыгъуэту, ауэдэу проблемэ тӏэкӏу диӏэщ, къапщтэмэ, пэжу. Нтӏэ, мыпхуэдэ ӏуэхум яужь итыну альпинист мыпхуэдэ дэкӏуеинур ифӏэфӏу мыпхуэдэ ӏуэхур къищтауэ къыхэкӏыну а нтӏэ, дауэрэ хъуну мыр? Тӏэкӏу ди жагъуи мэхъу, пэжу жытӏэнумэ. Абы нэс докӏуэ Къэбэрдей Республикэм и щӏыналъэс, хэкум и щӏыналъэс, ди адыгэ щӏыналъэс жыдоӏэ, ауэ адыгэ къытхуэзэкъым, пэжу жытӏэнумэ. Къытхуэзэри дэр Щымыӏэмэ къыпхуэзэн. Дэр хуэдэ туристхэращ. Езыхэр дэкӏуеин къыхокӏ, ауэ дэзышейуэ лэжьэн диӏэкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, ауэ иджыпсту еджапӏэхэм щӏалэурэ ягъэсэн щӏадзати, зыгуэрхэр кӏуауэ зэхэсхащ ахэр. Догугъэ дяпэкӏэ диӏэну. Тхьэм жиӏэм. Сэри ар сыноупщӏынущ, мыпхуэдэ школым ирехъу, университетым ирехъу, мыпхуэдэ альпинист ӏуэхум теухуауэ гуп къудамэ щыӏэу пӏэрэ мыпхуэдэ Къэбэрдейм, Хэкум, Урысейм, Щыӏэщ. Кавказым? Федерацэ диӏэщ, Федерацэ альпинизма жери диӏэщ Къэбэрдейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, абыи адыгэ зыри хэткъымэ. Урысрэ балъкъэррэ хэтыр. Зыри адыгэ хагъэхьаӏымэ. Зи унафэри тщӏэӏым, хэт и унафэ щӏэтми тщӏэӏым, зэдаӏуэри тщӏэӏым. Аращи, догугъэ дяпэкӏэ ди нэхъыщхьэхэми тӏэкӏу гу къытлъатэу зыгуэр унафэр пэжу яубзыхужыну, сытыну. Деплъынэ нэхъыфӏымкӏэ дыгуфӏэн, дыгупсысэн. Аращ, аращ. Нтӏэ, Къазбек, мы ӏуащхьэмахуэм адрей къэралхэм ирехъу, Урысейм адрей республикэхэм ирехъу, къалэхэм ирехъу, цӏыхухэр къокӏуэ, дэкӏуей. Дауэрэ ялъагъурэ, сыт жаӏэрэ? Цӏыху куэд къекӏуалӏэрэ? Иджыпсту, Левент, бжесӏэнщи, мы илъэс зытӏущ блэкӏам дытепсэлъыхьынщи, мы ди къэралри зыхэзэрыхьа хъуащ иджыпсту. Уэ зэрыпщӏэщи, мы уз къекӏуэкӏым щхьа куэд хамэ къэралым ягъэкӏуэжкъым. Итӏанэ япэм а нэхъ къулейуэ Урысейм иса цӏыху бизнесмен жыхуиӏэхэм Хамэ къэралым кӏуэу щытащ псори, уэ зэрыпщӏэщи. Австриети, Альпти абыхэм нэхъ загъэпсэхуу сыту, иджы щӏыхуэ зытелъхьэри ирагъэкӏыжкъым къэралым фӏырыфӏкӏэ. Аращи, урыс, мо Урысейм щыпсэу Москва, Питер псоми къалэшхуэхэм щыпсэухэр щхьэхуимытыныгъэкӏэ мыбы къэкӏуэн хуей хъуахэ. Аращи, мо куэду къакӏуэу хъуа мин бжыгъэкӏэ цӏыхур къокӏуэ. Хьэщӏэщхэм зы мазэ, илъэс ныкъуэ япэ иту бронь умыщӏу щытмэ, къыплъысыжкъым унэхэр, пэшхэр. Аращи, ди гуапэ зэрыхъунщи, цӏыхур егъэлеяуэ куэд къакӏуэ хъуа. Ар лыжэ, лъэрыжэкӏэ къэзыжыхьхэр, мыстхэр, ахэр куэд ӏейщ, ауэ мыдрей ӏуащхьэмахуэ дэкӏуейм жыпӏэмэ, мы гъэм мазищым и кӏуэцӏкӏэ игъащӏэм къэмыхъуауэ мы гъэм цӏыху 10,000 дэкӏуея. Тӏощӏ. ӏуащхьэмахуэ и щхьэщыгум 10,000 дэкӏуея. Ауэдэ зэи щыӏакъым мы гъэм фӏэкӏ. Уэсри куэду къесащ, уэсри фӏыуэ телъащ. Мыдкӏэ тӏэкӏу дунейри дауэ зэрыбжесӏэну, дызэрыхуейм хуэдэуи хъуатэкъым, ауэ дауэ мыхъуми зыгуэрхэр къэдгъуэтурэ дыдэкӏуея, щхьэгъубжэ цӏыкӏу жыхуиӏэм хуэдэу, дуней хуит. Гурыӏуэгъуэщ. Дакъикъэ ныкъуэ зэдгъэпсэхунщ. Ди Молэ видео сайтым спонсор зэрыхъуам зыри Вэрокъуэ Затий Германым нэмыцым щыпсэу, езым хъыбар итэм мыпхуэдэ рекламхэм, ауэ мыпхуэдэ зыгуэр сызгъэхьэзыращ, тхьэразы жызоӏэ езым. Къазбек тӏэкӏу мыпхуэдэ рекламэхэр утыку идолъхьэ, уэри къысхуогъэгъу жызоӏэ. Хъарзынэ, хъарзынэ. Иджы щӏымахуэр дахуэдэ тӏэкӏу щӏас ди лъэныкъуэр, ауэ уэсыр пэжу жытӏэнумэ ди мащӏэс. Къэбэрдейм сыт хъыбар, Налшык къалэм сыт хъыбар, иужькӏэ ӏуащхьэмахуэм, а бгыхэм уэс къесрэ, ипэрей зэманым елъытауэ даурэ иджы? Мы гъэм хъарзынэу нэгъаби уэс къеса, щӏидзэжауэ илъэс бжыгъэкӏэ къемысурэ щотри, итӏанэ илъэс бжыгъэкӏэ къесу мэхъу. Илъэс пщыкӏутхукӏэ уэсыр мащӏэу къесурэ щытынущ, итӏанэ илъэс пщыкӏутхукӏэ зэпымычу къесу мэхъур. Аращи, мис илъэситӏ хъуауэ уэсыр хъарзынэу трелъхьэ. Тхьэмахуэ ипэкӏэ бгым сыщыӏат Къущхьэхъуми, маршынэ дызэрыкӏуамкӏэ дыкъэмыкӏуэжыфу спецтехникэ жыхуиӏэм хуэдэкӏэ уэсыр ятхъущ, гъуэгур ягъэкъабзэри дыкъыдэкӏыжыфауэра. Ауэдэу кууэ къос зэпымысту хъарзынэу. Къалэм дахуэдэ, къалэм уэс даурэ? Хьэуэ, къалэм нэхъ мащӏэщ, къалэм нэхъ мащӏэщ. Сэ сызытепсэлъыхьыр бгыращ и щхьэм. Абыкӏэ нэхъ зэпымычу къыщос. Уэ зэрыпщӏэщи, гъэмахуэ цӏыфӏыгъуэми уэс къос ӏуащхьэмахуэ и щыгум. Нтӏэ, Къазбек, зыгуэри сыноупщӏынущ. Сэ Налшык сыкъэкӏуам дыуэршэрум дей Хьэгъэжей Беслъэн сыт щыгъуи уэли Къазбек жимыӏэу ди щыхъыр мыращ, ди щыхъыр мыращ жиӏэу. Сэри щыхъ жиӏэм дей сыту пӏэрэ, хэту пӏэрэ жызоӏэт, ауэ тӏэкӏу и хъыбари иужькӏэ зыхэтхати, а ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу хъыбар жыпӏэфын, а ӏуэхур даурэ хъуа? Сыт щхьэ мыпхуэдэ щыхъ жиӏэрэт? И щхьэм, уи щхьэм кърикӏуэкӏуа гъэщӏэгъуэну зыгуэр къэхъуауэ зыхэсхати. А ӏуэхури къэхъуари уэри мыбдеж жыпӏэмэ си гуапэ хъунущ, Къазбек. Ар зыми жомыӏэ жысӏэти, дауэ мыхъуми хэӏущӏыӏу уищӏа си гугъэ. Уэли сэ дапщэ зэхэсхам, мыпхуэдэ жыпӏауэ хъыбар сиӏатэмэ жезынтэм, ауэ. Ауэ, мыст, ар Ютубым итщ псори, къызэрыхъуари сытахэри Ютубым иралъхьэжауэ илъщ. Ауэ хьэлэмэтыра ари мы Къэбэрдейм щӏалэ гуэрхэр къызэлъэӏуат хьэуэ жезмыӏэфыну. Фыдейкӏэ парт щыӏэ, партие жыӏэу моуэ мыстурэ къэралым унафэщӏхэм партиеурэ угуэшауэ щыт. Парт жыпӏащ, ара? Партие, нтӏэ, ну, мыст, унафэщӏхэр зырызурэ угуэшыжауэ Нтӏэ, нтӏэ. зым зыр зэдауэу лӏо абы зэреджэр. Ауэдэ дэ дэри диӏэщ ауэдэ зы гуп цӏыкӏу Единая Россия жери зэхэфха хъунщ. Ныпым мыщэ тету, мысту Единая Россия жери. Зыми ялъагъу мыхъуу, ауэ псоми абы щхьа я ӏэр яӏэту. Арати, абыхэм ящыщ къызэлъэӏуащ, абы я бэракъыр тхудэхьей, жари. Арати, абы я бэракъыр дэсхьейурэ дыкӏуурэ си закъуэт кӏуэри, жэщыр хъарзынэти, дыдэкӏуейри псынщӏэу дыкъехыжын жыхуэсӏар. Си гъусэу тест абдей щымыстым и лъабжьэм щӏалитӏ зэрыдэкӏуеиныр ямыщӏэу дэкӏуейуэ лъэрыжэкӏэ къежэхыжыну хуейт лыжэкӏэ. Арати, сэ яжызоӏэ, сэ сыдокӏуейри жысӏа, сэ мыр си къалэн, си лэжьыгъэ, мыуэду солажьэ, ахъши бохъши сыхуейӏымэ, сэ фыдэсшеинщ жысӏа. Си гъусэу фыныдэкӏуей, ауэ сыдэкӏуея нэужь сурэт тӏэкӏу къыстефх зэ селъэӏуат. Хъунщ, жари си гъусэу ныдэкӏуейурэ и щхьэ дыдэм дынэса, и щхьэ дыдэм. Уже и щыгум диува. Арати, доплъри, уей пшэхэр лъэныкъуитӏкӏэ зэхуэсу щӏедзэри, щыблэр уэн щӏедзэ, мы уафэр гъуагъуэу, щыблэр уэу. Моу метрэ щищым нэмыс къытхуэнэжауэрат, щитӏрэ ныкъуэрэ, мис ауэду, моу зы дакъикъипщӏкӏэ унэсыну. А и памцӏэ хэтӏа гъущӏым, и щхьэщыгум хэтӏа гъущӏым дей унэсынуи. Уей, дыкӏуэху нэхъ ӏей мэхъум, дыкӏуэху нэхъ ӏей мэхъумэ. Зыгуэрми жиӏауэ мыдэ пушкэкӏэ къыдэуэм хуэдэ, мысту, нэмыцэ зэрыпхъуапӏэхэр зэрымыстхэр ирахужьэжауэ яхум хуэдэт. Арати, яжесӏа, ну, лъэбакъуэ щэныкъуэ ди зэхуакум дэлъу жысӏа, гъущӏу фкӏэрылъу хъуа хыфӏэвдзэ жысӏэри, гъущӏу якӏэрылъу хъуа хыфӏадза, сэ япэ иту сыкӏуурэ, ныджы си щӏыбагъымкӏэ ледоруб жыхуиӏэр дэлът сэ. Ар къыдэсхыну къысщыгъупщауэ, ауэ башитӏ сӏыгъти, башитӏыр хыфӏэздзэн щхьа си ӏэлъэ зыӏэрысхын хуейт. Арати, моуэ зэ закъуэ сызэплъэкӏынщи, псэурэ лӏарэ къэсщӏэнщ жысӏэри, моуэ сыщызэплъэкӏым щыгъуэ башыр хэстӏэри, моуэ си щхьэ щызгъэзам, мо нафӏэр слъэгъуа, адэкӏэ зыри сщӏэжкъым. Арати, дауэдизрэ сыщылъами сщӏэкъым. Мобыхэм сыкъагъэтэджыжа, къэтэдж сыт жари, абдей нывэшхуэ гуэр иӏэти, дыщӏэпщхьэри, уэсыр къесу, щыблэр уэу, уимыгъаплъэу, уэр къелъэлъэхыу, ауэду дыхъуа. Арати, сытми зыкъызагъэщӏэжа, шей срагъэфа, витамин зыгуэрхэр къызата. Арати, щыблэр быяури, сурэт гуэрхэр къыстрахри, мохэр къыщӏэпхъуэжа сыкъытранэри. Сщӏэнур сщӏэӏым, жэщ мэхъу. Арати, сыкъытенэмэ, псэу сыкъызэремыхыжыныр сщӏэт уже, щӏыӏэм уисыну укъытенэмэ и щхьэщыгум. Арати, уже сыхьэтиплӏкӏэ сыщылъа сыкъэмыкӏуэфу. Япэ лъэбакъуэ щитхум ныбэгукӏэ сыщылъу сыкъэпща. Абы иужькӏэ хьэлъакъуиплӏу сыкъэкӏуа. Абы иужькӏэ сыкъэтэджым, сыджалэм, сыкъэтэджым, сыкъэджалэу сытми, си уэздыгъэ згъаблэр ялъагъуу, сыкъалъагъуу хъухукӏэ зы километр жыпӏэ хъуну, зы километркӏэ къэнэжауэ, абы нэс жэщым сыхьэтипщӏым сыкъэсауэра. Сыкъакӏуэм сыкъэпщурэ, ауэдурэ сыкъелауэ щытащ щыблэ къыщызэуам. Ауэ игъащӏэкӏэ узыхуэмей гуэрхэри плъагъуу ухъуауэ, нывэм цӏыхухьэр, сурэтхэр хэту плъагъуу, зыми ухуейӏым ауэдэ къыщыщӏыну. Си ӏэлъэ сӏэрыгъа нэгъунэ нафӏэ къыщӏэнэри исауэ щыта абы, ауэдизкӏэ ӏейуэ къызэуати. Ауэ дыкъела Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, ди ажалыр къэса хъунтэкъым. Уэлэхьи, гъэщӏэгъуэну зыгуэр мыр, апхуэдэ щыблэ къытеуауэ, нтӏэ, мэхъу мыпхуэдэ цӏыхухэм псори мыпхуэдэ щыблэм къытеуэм де лӏэм, къэнахэри мэхъу, ауэ апхуэдэ ӏуащхьэмахуэм удэкӏуеяуэ, удэпщеяуэ, апхуэдэ зыгуэр къэхъуауэ иужькӏэ мыпхуэдэ абы къалэм и кӏуэцӏраӏым мыр Нтӏэ, нтӏэ. Минитху лъеягъым Зыми укъригъэлынукъым, нтӏэ. Зыми ущыгугъ хъунукъым. Нтӏэ, уи дауэ тыркухэм жаӏэ, sevenlerine bağışlamış жаӏэ, фӏыуэ къалъагъухэм и хьэтыркӏэ мыстищӏаӏым жаӏэ тыркухэр, абы хуэдэ хъуа къыщӏэкӏынщ абы щыгъуэ. А ӏэлъынри бгъэпщкӏуу зыхэсхат, Къазбек. Хьэуэ, ари сиӏэщ, унэм щӏэлъщ, мыдей гъунэгъууи щылъщ, уэзгъэлъагъуфынущ ухуеймэ. Зыгуэркӏэ сыгъэлъагъу жыпӏэ. Уэлэхьи, гъунэгъумэ си гуапэ хъунущ, деплъынщ, слъагъунщ а. Гъунэгъумэ. Мис, мис нафӏэм исахэр. Дауэ зэрызгъэлъэгъуну? Долъагъу, Мис мыхэр долъагъу. нафӏэм исаура, нтӏэ. Мис мыуэду. Мыр Уэлэхьи, сӏэрыгъати. Унэм дыщӏэсу къыдэуэну хъункъым, зарыстӏэгъэн. Мис уэду иса мыхьэр нафӏэм. Гъущӏыр зэрысӏыгъам ис, гъущӏым еӏусар иса. Электрикым мысыщӏри. Нтӏэ. Уэлэхьи, Къазбек, Тхьэм гъащӏэ быдэ кърит, уэлэхьи, ари уи гум къэнэжау алэмэту гъэщӏэгъуэну зыгуэрщ ари. Укъакӏуэмэ, мыр пщыгъыу удэзгъэкӏуеин. Уэлэхьи, ари щызмытӏэгъэн, Къазбек, сыхуейм ар. Аращ. Нтӏэ, Къазбек, уэ Тыркум укъэкӏуат, абдей дысхуэзат, Хьэтуша къалэм дысхуэзат, укъэкӏуат. Хьэтуша хьэтхэ я щӏыналъэм теухуауэ дауэрэ плъэгъуа, уи гупсысэр сыт? Тыркум абы нэмыщӏ зикӏ укъэкӏуа? Зэи сыкъэкӏуатэкъым. Егъэлеяуэ си гум дыхьа егъэлеяуэ. Ныджыри ӏэмал сиӏэу щытымэ, занщӏэу сыныщӏэпхъуэну сынэкӏуэну, Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ мы Уащхъуэ Мыващхъуэ Кӏанэ жыхуиӏэм зэ семыкӏуэлӏэжу хъунукъымэ, Тхьэм жиӏэм. Абы сыхуей. Щӏалэхэм абдей хьэщӏагъэ къыдэфхари ӏейуэ си гуапэ хъуа. Абдей дыздекӏуэлӏа унагъуэри си гуапэ хъуа. Ахуэдэу ӏейуэ щӏалэ хьэлэмэт си, ну, япэ дыдэу арат хамэ къэрал сыздэкӏуари, си гум гуапэу дыхьа. Абы цӏыхур зэрыщыпсэуар, абы мывэ кӏанэжьым псэ къызэрыхагъакӏэу сурэтхэр зэрытращӏыхьар, абы къытхуагъэна мылъкурэ, абы къытхуагъэна телъыджэ историе жыхуиӏэр, ар мы дунейм тетым къызэрупщын мылъкуи сыти, ар адыгэм и лъэужь. Зэпымычу адыгэр тшэн хуейщ, адыгэ дыкӏуэн хуейщ, илъэс къэс тхьэлъэӏу щытщӏын хуей зэрыхъукӏэ. Сэ сынеблэгъэну си псэ пыту щытымэ, лъэсу къуршым сызэпрыкӏыу сынэкӏуами сынэкӏуэну. Уэлэхьи, ди гуапэм дэри апхуэдэ дызыхуэзэри дэри ди гуапэм. Нтӏэ, упщӏэ ятхаси, тӏэкӏу-тӏэкӏым ари сыноупщӏынущ мыстым теухуауэ. Нтӏэ, Къазбек, Урысейм ирехъу адрей къэрал мыпхуэдэ къурш, нэхъ цӏэрыуэ къуршхэр ирехъу, Тыркум ирехъу, Европам ирехъу. Мо лъаеу цӏэрыуэ къуршхэр щыӏэщ. А лъэныкъуэхэм зигу укӏуа, укӏуэну мурад, апхуэдэ зы проектым ухэта, ухэтыну? Пэжыр бжесӏэнщи, сэ сыцӏыху гугъусыгъущ псалъэмакъым теухуауэ пэжыр бжесӏэнщи. Ауэ пэжыр пэжу щытын хуей, фэрыщӏу дунейм утет хъунукъымэ. Нобэ сыщӏаукӏыныр арами, пэжыр жысӏэнущ сэ зэпымычу. Аращи, Левент уи фӏэщ хъурэ, илъэсий хъуауэ, илъэсибгъу хъуауэ ди къэралым я унафэщӏми, ди къэралым ди къулыкъу зыӏыгъ нэхъыщхьэхэми, бизнесмен нэхъ къулей адыгэхэми сэ сызэмылъэӏуарэ сызыбгъэдэмыхьарэ щӏагъуэ щыӏэжкъымэ. Селъэӏуу спонсор уэду сагъэкӏуэну, сэ езым, сэ си мылъкукӏэ схузэфӏэкӏаӏым сыкӏуэну. Эверест сыкӏуэну илъэсий хъуауэ солъаӏуэри, абы сызыгъэкӏуэн ди къэралым къыхэкӏкъым зыри цӏыху. Ди адыгэхэм зыри къыхэкӏкъымэ, ауэдэу си жагъуэ мэхъу. Балъкъэрхэм цӏыхуиплӏ драгъэкӏуея уже ӏуащхьэмыстым, Эверест. Ауэдурэ, ауэдурэ щытщи, си нэ къокӏ, жэщи махуи си нэ къокӏ. Сыдэкӏуеярэт, сыдэкӏуеярэт, зы щӏыпӏэ дей нэхъ лъагапӏэ адыгэ ныпыр щысӏэтарэт, адыгэм нэхъ цӏэрыӏуэ зыгуэр сщӏарэт, и пщӏэ нэмысыр дэзгъэкӏуеярэт жысӏэу. Нобэ узыншагъэкӏэ сыкъегъэгугъэ, нобэ схузэфӏокӏ, ауэ зыгуэркӏэ пщэдей схузэфӏэмыкӏыжмэ, ара дызэрыхъур зори сигу къоуэ егъэлеяуэ, Левент, ар пэжыр пэжщ. Хэт и жагъуэ ищӏми, сарэзыщ жыхуиӏэра адэкӏэ. Уэлей, пэжым, мыпхуэдэ ӏуэхухэр цӏыхухэм езыби къарукӏэ гугъущ, араси, адрей мыпхуэдэ альпинистхэр псоми мысткӏэ, спонсорхэмкӏэ мыпхуэдэ дэкӏуейхэр, допщейхэри, макӏуэхэри, мы спонсор ӏуэхур ӏэмалыншэщ, ауэ ди адыгэ лъэпкъым еплъыкӏэр уэлэхьи Тыркум аращ, мыстым аращ, мыпхуэдэ ӏуэхухэм тӏэкӏу жыжьэу щытащ. Пэжу жытӏэнумэ. Иджыри зы реклам утыку илъхьащ. Нтӏэ, Къазбек, тӏэкӏу и гугъу тщӏащ, ауэ иджы дунейм и щытыкӏэр, уафэм и щытыкӏэр зэрохъуэкӏыр. Псалъэм папщӏэ, тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэу, уэсыр мащӏэ хъуащ, иужькӏэ дунейр нэхъ хуабэ мэхъу жаӏэ, уэшхри нэхъ мащӏэ мэхъу, къешхми нэхъ куэду, занщӏэу къешхыу, нэхъ зэран ириту, гъэщӏэгъуэн алэмэты зыгуэр хъуащ дунейм. Иджы дэ цӏыхухэр, цӏыхухэр и фӏеягъэхэр, я мыстхэр хадзынухэр мэзым аткӏэ-мыткӏэ ядзу, дунейм зэран ириту зы щытыкӏэ щыӏэщ дунейм псоми. Араси, Къэбэрдей-Балъкъэр ирехъу мыпхуэдэ ди республикэхэм и дахагъэм, къуршхэм ирехъу, я щытыкӏэр даурэ, мэзыр нэхъ мащӏэ хъурэ, уэсыр нэхъ мащӏэ хъурэ, псыр нэхъ мащӏэ хъурэ, цӏыхухэр фӏейуэ къагъанэхэу апхуэдэ флъагъурэ, даурэ хъурэ? Абы тӏэкӏу и гугъу тщӏынси, ди программэр иухыпэр дыкъэдгъэсынс. Дунейр пасэрейми жиӏауэ, дунейр шэрхъщи мэкӏэрахъуэ жыхуиӏэращ. Дэ дызэрыхуейм хуэдэу ар тхуэщӏынукъымэ. Ар зэрыщытым дэ зедгъэкӏун хуейуэра дунейр. Аращи, пэжыр жысӏэнщи, ӏуащхьэмахуэ илъэсипщӏ япэ къапщтэу щытым щӏыӏэ. Илъэсипщӏ япэ умылъагъуу щыта нывэхэр къыщӏэща и щхьэщыгум. Иджы щӏихъумэжкъымэ. Япэм а нывэхэр плъагъухыу щытаӏым, ауэ иджы къыщӏэщауэ щӏихъумэжкъым. Ар пэжщ. Псыӏэрышэхэр къожэх ӏуащхьэмахуэ метрэ и бгъуагъыу, сантиметрэ тӏощӏхэр я кууагъыу псы хьэлыгъуэхэр къежэхыу урохьэлӏэ. Ауэдурэ щыӏэщ, ауэ ахэр щыӏэщ. Уэсыр нэхъ мащӏэ хъуаурэ, уэсыр мылыр пщӏа, мыл гъурыджэр дэкӏуейуэрэ нэхъ кӏэщӏ хъуагъуэрэ урохьэлӏэ. Ауэдэхэр щыӏэщ, ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ мы илъэс зытӏум зыкъигъэзауэ Анджгуэру къокӏуэтэхыж псори, зытоувэж дахэ цӏыкӏуу. Ушынагъуэ зыри щыӏэӏымэ, мыстым дауэ зэрыжиӏэр? Нетӏэ упщӏэ гуэр къызэптат сэ, дауэ щыт безопасностыр, цӏыхухэр дауэ хъурэ жыпӏэри ӏуащхьэмахуэ щыдэкӏуейкӏэ. Зэрыпщӏэщи, ӏуащхьэмахуэ цӏыху куэд щеукӏыр, ауэ нобэ къыздэстым статистикэмкӏэ къапщу щытымэ, цӏыху дэзышхэм, инструкторхэм я гъусэу, сэ схуэдэ альпинистым я гъусэу дэкӏауэ, нобэ къыздэсым зы цӏыху иукӏаӏымэ. Псори я щхьэ емыгугъужагъкӏэ иукӏауэра, я закъуэ дэкӏыу, ахъшэм щысхьрэ кӏуэуэ, ящӏэныр ямыщӏэу, мис ауэдурэ лъэгу лъагъуэ зыгъэлъагъуэ ямыгъусэу кӏуахэращ иукӏар псори, гъэщӏэгъуэнӏэ ар. Аращи, умышынэу укъэкӏуэн хуейщ, уи гъащӏэм и уасэр уэ пщӏэжу укӏэрыхьэн хуейщ, хэзыщӏыкӏым и гъусэу удэкӏуеин хуей. Зэ закъуэщ ар, дакъикъэ цӏыкӏум къэхъура псори. Аращи, уи щхьэм ухуэсакъыжын хуейщ. Псом япэ ара. Тӏэ, делагъэ пщӏыну зыгуэр мыпхуэдэ ӏуэхухэр, араси ухуэсакъыжын хуейм пэж жытӏэнмэ. Нтӏэ, уи видеохэм щыщ кӏэщӏу зыгуэр щапхъэу утыку исхьэн сыхуейщ. Мыр хуабжьу алэмэту сигу ирихьауэ зы видеот, Казбек. Сыту пӏэрэ? Ари. Погоди, доем. Боже, какой хороший. Всё. Погоди, доем. Боже, какой хороший. Всё. Дзыгъуэ цӏыкӏур хуабжьу алэмэту зыгуэрт, ди къуажэхэм щыӏэщ мыпхуэдэ дзыгъуэхэр, мыстхэм хадэхэм иту, ауэ мыпхуэдэ зикӏ слъэгъуатэкъым. Мыри дунейм и дахагъэхэм зырси, сэ си еплъыкӏэмкӏэ, Тхьэм жиӏэм а дахагъэр апхуэдэ ди къэкӏуэ лъэхъэнхэри ялъагъун жызоӏэ. Нтӏэ, нтӏэ, едгъэлъагъуфынущ, ӏэкӏэ едгъэгъэшхэфыну. Нэтыным еплъхэм ӏуэхус гуапэ кърихахэс, зы упщӏэ къэкӏуахэси, ари сыноупщӏын сыхуейщ. Фӏэхъус гуапэ схухыж. И цӏэр итхам, ауэ Уэршэр ТВ жиӏэу ди лъэпкъэгъу зыгуэр итхащ. Казбек Эверест удэкӏыну сыт узыхьэлъэр? Иджыри къэс зы адыгэ цӏыхухъу дэкӏакъым Эверестым, бзылъхугъэм Мэз Каринэ фӏэкӏа, жиӏэу. Эверестым сыт щыгъуэ удэкӏыну жиӏэу еупщӏ Уэршэр ТВ. Хъыбар уимэ мыри сэри сыноупщӏын сыхуейщ. Мэз Каринэ нтӏэ и цӏэр зэхэсхащ, Тхьэм жиӏэм абы сынэӏэсурэ сыуэршэрыну яужь ситынущ молэ видеомэ. Ауэ иджырэ къэс Эверестым зикӏ адыгэ дэкӏуея дэпшея? Зэхэпхауэ Зыри дэкӏуеяӏым, адыгэ щӏалэр зыри дэкӏуеяӏым. Ара дызылъахъэр ара схужеӏэж а щӏалэ а упщӏэ зытам. Дызылъахъэр зы закъуэщ, ахъшэра дымыгъуэтыр. Адрейр диӏэт псори. Дэкӏуея дэпшея къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ сыадыгэщ жиӏэу адыгэ ныпыр иӏыгъыу имыгъэлъэгъуамэ, сыадыгэщ жимыӏамэ, уэлэхьи, си Тырку иджы къытхуозэ, си анэр, си адэр адыгэщ, си адэшхуэр адыгэт жаӏэу апхуэдэ. Апхуэдэхэр зыгуэркӏэ кӏуэнкӏэ хъунщ, ауэ иджы сэри согупсысэри, уэли Эверестым апхуэдэ дэкӏаими хъунщ, ауэ си гум къэнэжатэм, уэри къыпхуэзакъым. Хьэуэ. Гурыӏуэгъуэщ. Эверестым дэкӏауэ Зыкъом дэсшея сэ ӏуащхьэмахуэ. Эверестым цӏыху ишу щылажьэу поляк дэсшеяхьэщ, нэмыцэ дэсшеяхьэщ, ди урысым ящыщ щӏалэ къэкӏуауэ, ахьэри я гъусэу сыдэкӏуея сэ. Ауэ аращ зэрыжысӏэщи, сэ сыкӏуэфӏымэ, адыги зыри нобэ къыздэсым кӏуаӏым адыгэ щӏалэ. Ауэ Каринэ Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэн а зыра набдзэуи гурыфӏыгъуэуи диӏэр ар зэрыдэкӏуеяр. А зыр Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ дэкӏуеят. Фӏыщӏэшхуэ хуэтщӏыну дыпсэухукӏэ Каринэ. Нтӏэ, сэри зы хъыбар естынс, си мурадс Каринэ сызэпсэлъэну, ауэ зыгуэркӏэ абы и ныбжьэгъу, и цӏыху зыгуэр мы нэтыным еплъмэ, кхъыӏэ фыкъыбдэӏэпыкъумэ си гуапэс, зикӏ дызыхуэзакъым дызэрыцӏыхум езыми, мыпхуэдэ Каринэ зы нэтын Тхьэм жиӏэм утыку илъхьэн жызоӏэ. Аращ, Къазбек, иджы си нэтынхэр, си программхэр сыхьэтитӏ, сыхьэтищкӏэ иубыдэ, ауэ цӏыхухэр уэли псоми деплъыфӏым, дозеш, абы щхьэкӏэ зы сыхьэт ирикъунущ жаӏэти, сэри мы сезоным унафэ сыкъэщтащ, си программэр нэхъыбэр зы сыхьэт, зырэ ныкъуэрэ сыхьэт ирехъу жызори, ухуейм ди программэр хуэм-хуэмурэ дыухын жызоӏэ, Къазбек. Упсэу, Тхьэразэ пхухъу. Мы нэтыным еплъ, еплъхэм хуэзэуэ жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ, ари жыпӏэмэ си гуапэщ, Къазбек. Япэрауэ, нобэ зи ӏуэху къэзыгъанэу мы нэтыным еплъа щӏалэхэм ину берычэт бесын вжызоӏэ, Тхьэразэ фхухъу. Си гуапэщ дызэрылъагъумэ, дызэпсалъэмэ, дыздэуэршэрмэ, Къэбэрдеймкӏэ фыкъэкӏуэжмэ, мес Левент си номерыр ещӏэ телефонри, абы къефӏыхи, зым щхьэ фымыукӏытэ, зым щхьэ къэвмыгъанэу сэ сыкъэвгъуэт. ӏуащхьэмахуэ теухуауэ, къуршым теухуауэ сэ схузэфӏэкӏымкӏэ сэбэп сыфхуэхъуну псоми. Аращи, ину берычэт бесын вжызоӏэ, псоми фӏэхъус гуапэ фызохыж. Сахария щыщу ди нэхъыжь и цӏэр Гурбюз итхащ. Гурбюз къысхуогъэгъу уи унагъуэцӏэр си гум къэнэжакъым, емыкӏу къэсхьащ, ауэ. Мис итхащ Эверестым Жамберг Кавказ. Эверестым дэкӏуеяуэ Жамберг Кавказ жиӏэу зы щӏалэ гуэрэ кӏуауэ дэкӏеящ, дэпшеящ, жеӏэ, жиӏэу къэтхащ. Апхуэдэ зыгуэр дэпшеяуэ къыщӏэкӏащ Эверести. Уэли дэкӏеямэ, ди адыгэу апхуэдэ уэли хъарзынэм ари, ди гуапэ хъуам. Иджы зэдгъэщӏа хъуащ. Нтӏэ, упсэу, упсэу. Ауэ Гурбюз си нэхъыжь мы Жамбек Кавказ уцӏыхумэ, апхуэдэ узэныбжьэгъумэ, абыкӏэ дэри зэ дызэпсэлъэн, дызэрыцӏыхун жызоӏэ ӏэмалыншэу. Аращ. Аращ Къазбек жесӏам хуэдэ си гуапэ хъуащ, мыпхуэдэ зэманыр къыдэпта хъуащи. Тыркум, Анадолэм къыбгъэдэкӏыу мы хэкум, уи къуажэгъухэм, Шыпшхьэблэм, иужькӏэ Налшык къалэм ирехъу, Къэбэрдей Республикэ ирехъу, Адыгей ирехъу, Шэрджэс ирехъу, хэкум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм, абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным еплъ псоми сыхуэзгъазэу сэлам гуапэшхуэ сыкъызох, гурэ псэкӏэ Тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ пхухъу уэри. Си гуапэ. Аращ. Аращ ди лъэпкъэгъухэ. Ди мащӏэри, ди емыкӏури, си мащӏэри фымыгъэемыкӏу. Куэд, ди мащӏэри куэду фыбж жаӏэ Узуняйлэм. Апхуэдэ си мащӏэри куэду фыбж. Къакӏуэ нэтынхэм Тхьэм хъеркӏэ дызыхуригъазэ жызоӏэ. Değerli konuklar, bugün Anavatan'dan değerli konuğumuz Şıbzıxo Kazbek ile ana dilimizde bir söyleşi gerçekleştirdik. Her hafta yayınlarımızı devam ettirmek istiyoruz. Bazen 2 haftaya aralıklarda verebiliriz, 2 hafta şeklinde. Mole Video'da daha önce yaptığımız bir söyleşi serisi vardı. Yerel üreticilerle söyleşiler programı ve gelecek hafta inşallah Hatay bölgesine konuk olacağız. Çerkez peyniriyle uğraşan bir büyüğümüzle, kardeşimizle bir canlı yayınımız olacak. Gene diasporanın farklı ülkelerinden diasporada yaşayan Çerkesler serisini de hızlı bir başlangıç yaparak bu konuda da bir yakında yine bir programımız olacak. Mole Video'da böyle yayınlarımız devam ediyor ve Mole Video hakkında yine bir duyuru yaparak yayınımızı sonlandırmak istiyorum. Anavatanda yaşayan, anavatana dönüş yapmış olan hemşerilerimiz, abilerimiz, kardeşlerimizle Mole Video aracıyla söyleşiler gerçekleştirmek istiyorum. Bu söyleşilerde siyasal veyahut da diğer konulardan ziyade biyografik konuları görüşmeyi istiyorum. Bu hususta anavatanda yaşayan hemşerilerimizden geri dönüş yapmış, Türkiye'den, Almanya'dan vesaire diğer ülkelerden geri dönüş yapmış büyüklerimizden, küçüklerimizden bu konuda bana da katkıda bulunurlarsa sevinirim. Böyle yarım saat, bir saat söyleşiler şeklinde anavatanda bağımızı daha da güçlendirmek, daha tanıtıcı olmak amacıyla böyle bir projem de var. Bunun duyurularıyla da yakında zaten sizler de göreceksiniz sosyal medyada. Elimizden geldiğince, Mole Video'nun gücü yettiğince böyle yayınlarımız da devam edecek. Önerileriniz, şikayetleriniz varsa tabii ki Mole Video her zaman görüşlerinizi almaya hazır. Sözü gene fazla uzattım. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.